Lumalabas na yung ano. Yan lang. Kaya mo yan, kaya mo yan. Yala, yala. Kaya mo yan, yala. Kaya mo yan, yala. Gumawa ka ng paraan. Paano kung mailalabas yan? Yan, kaya mo yan, kaya mo yan. Yan lang. Yan lang. Dali lang. Yan, eat the egg. Yan, lang. Ubusin mo yan para makatulong yan sa'yo, ha? Sige na, kaya mo yan.
Wala.จะได้เฟนนี่นะเอา